Ҳазҭоу амчыбжь азы иалкааз ахҭысқәа рацәан, ҳҭоурых адаҟьа ианылаз арыцхәқәагьы азгәаҭан. Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы амчыбжь азтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара «Алкаақәа». Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәҳардыруеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагеижьҭеи иҵит 28 шықәса. Уи иазкуп ишәыдаагало аиҿцәажәара. Нанҳәа мза 15 рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәеит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз. 20 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 15 рзы иԥсҭазаара аҿахырҵәеит ацәгьауцәа Аԥсны актәи ахьтәы парламент адепутат Зураб Ачба. Иара изкуп ҳанҵамҭақәа руак. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. 28 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 14 рзы Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит. Абас иалагеит 413 мшы ицоз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит зықәҩыла Аԥсны аҵеицәа, Нхыҵ Кавкази аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи рхаҭарнакцәа. Нанҳәа мза 14 иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара амш аҽны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит аҳәынҭқарра ахадара, иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи, еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. 28 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 14 аҽны, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ҳтәыла ианақәла, аԥсадгьыл ахьчараз игылеит Аԥсны аҵеицәа. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ари ажәабжь зыхҭыгәлаз зегь хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа абџьар рнапаҿы ишрымамызгьы ирылдыршеит аӷа иҿагылара. Аамҭа акыр шцахьоугьы ари ахьаақәа зцу амш агәаларшәара уадаҩуп, ирацәоуп еиҭаҳәам аҭоурыхқәеи ицәыргам афырхацәа рыхьӡқәеи. 28 шықәса рышьҭахь ари амш игәалаиршәоит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, аибашьра аветеран Баҭал Тапаӷәуа. Аибашьра раԥхьатәи амш ианалагаз ажәабжь иабашәаҳаи, шәабаҟаз шәара? Усураҿы ҳтәан, аусура ҳаҿын абра. Леса Гәлиа-иԥа адҵақәа ҳаиҭан, ҳтәан ақьаадқәа рҟаҵара ҳаҿын, азыҟаҵара. Асҭамыр Абба, Леса Гәлиа-иԥа икабинет аҿаԥхьаҿы, дзыхьчоз аҷкәынцәа убра ирыман арациа. Убра диасны дшааиуаз, абра иаҳаит арациаҿы Галуеи Очамчыреи рыбжьара аиҿахысра, ну, аибашьра алаган. Дааҩналан иҳәеит, Баҭал аибашьра иалагеит. Аҷкәынцәа аԥсацәа аус зуаз аппарат аҟан Леса Гәлиа иҿы, ԥшьҩык ҳаҟан, убра Адамыр Шармаҭ, Валера Папба, аха урҭ ҽа дҵақәак рыман, уа иаҟаӡамызт, араҵәҟьа ҽаџьара иҟан. Нас Асҭамыр Аббеи сареи ҳалбаан, аиҳабацәа рмашьынақәа гылан, аҷкәынцәа аус зуаз аадыруан. Уахь иара иахьгьы ҳмыҩналаӡакәа, амашьына ҳлақәтәан, иаҳҳәон, убраҵәҟьа амашьына ныҟәцаҩ аҷкәын иаҳҳәеит, абриҵәҟьа ҳаугароуп ҳҳәан, Ачадара ҳцеит, аполк ахьгылаз. Ус ҟаны нас ирацәаӡамызт ауаа, инеины игылан, абџьар иаҳәон. Ҳаргьы нас ара аус шаҳуаз Верховный Совет аан ақьаад удостоверение ҳаман, убри идҳарбан, убри алоуп автоматқәагьы шҳарҭаз. Убри иҳарҭеит, амашьынагьы ауҳажьит, нас уантәи убра дҳақәшәеит Дамеи Кәыҵниа, машьынала даан. Са шәызгоит ақалақь иҳәан, ҳшаауаз абра ҳаиасны ҳцон, ушьҭа ҳанааи, ҳаҩны ҳхалеит, нас абџьар ҳаман, автоматқәа ҳаман, егьин ҳанхала, Леса Гәлиа, ԥсаҭа бзиахааит, нас ацәҳара даҿын, нас игәы ԥжәаны иҳәеит, ателефонқәа дасуан, ишԥалагеи ҳәа. Сергеи Миронович Шамба уаҵәҟьа убри амомент азы даҟан, уаала мчыла ҳәа, нас иахьӡу уаалароуп ара, џьаргьы сцаӡом, абраҵәҟьа иааит ҳәа, абас нас ишаҿыз диҳәон, уаала ҳәа, абри аибарххара иаҿыз, ҳаргьы ҳаҩналеит уа, нас иаргьы нас ицеит, ҳара амашьына ҳақәтәан, ҳцеит ацҳа ҟаԥшь аҿы, уаҵәҟьа ҳалбааит ҳҩыџьагьы, нас уа ауаа еизахьан, Гиви Камыгәович Агрба, иԥсҭа бзиахааит, иахьӡу тапанча кны егьидгылан, аҷкәынцәа араҳәа рҿы инаӡон, арахь шәца, арахь шәца ҳәа, нас акинотеатр Аԥсны аҿаԥхьа. Шьоукы ацҳа ҟаԥшь ҳаҩсны, абраҵәҟьа аџьармыкьа хәыҷы аҟан, убра аџьармыкьа аԥхьа ҳтәеит, ԥыҭҩык ҳишьҭит Гиви Камыгәович, ԥыҭҩык Асик Аппагьы амна аресторан аҟан, Москва ҳәа, убрахь уа итәеит, нас апозициақәа рыдкылеит, избанзар, иааиуеит ҳәа. И абри ацҳа шкәакәа аганахьала исгәалашәоит, нас сара уажәы зегьы абас исгәалашәақәо убра аԥхьаӡатәи ақырҭқәа ртанк ааит убра. Беслан Џьели игруппала хыхь ихалан ихсу дара ракәу, дарбан сыздырам, аха абри иара амца акит. Ишысгәалашәо еиԥш, уи нас ауп даныздырыз, ус сыздырам, Вианор Ашба дцеит, ҽаӡә дицын ҳәа соуп, ицеит, абри атанк аанкылеит, убра амца хәыҷык иакын, иаанкылан, абарҭ ицан, нас ус, уи уажә аибашьра зхызгахьоу егьи ҽакала иахәаԥшуеит, аха усҟан ахысыбжь ангалак ус ҳгәы иаанагон, ҳара ҳаихсуан ҳәа, избанзар, анахь игаргьы ауаҩы ианизымдыруа даналашәалак, иабаагбахьаз ҳара аҩыза. Исгәалашәоит, убри Вианор Ашба ицыз сыздырам, ицан абри атанк, ақырҭуа ҷкәынакгьы дкны дааргеит, деиқәԥах, абри уажә телехәаԥшрала иаҳдырбоит, абри Америка ар шеибыҭоу еиԥш, ихәда адәны хаҵаны, гинкаамеҭк ҷкәынак дкны дааргеит, убригьы абри атанк Вианор дцан, аус аирун, иааганы арахь иара идыргылеит. Убра ҩымш роума, хымш роума, нас ҳара апозициақәа иҳамаз аан ҳтәан. Ацҳа ҟаԥшь уқәсны анахь анеира, ҳара ҳахьтәаз уигьы даара ишԥашәасҳәари, избанзар, еиҿахысуан, егьи сгәалашәоит, Мушьни Хәарцкиа, сгәалашәоит, аснаиперская винтовка кны адырҩаҽны, сыздырам, абас данылан абри амҩаду аԥхьаҟа дцеит, усҟан ус амҩаду уанылан, иахьӡу ацарагьы. Аиеи, уажә ҽакала ахәаԥшуеит, аха усҟан дцеит, ҳара арахь ала ҳтәан, уа аҷкәынцәа тәан, хагәыш ҷкәынак дыҟан, уажәы Америка дыҟоуп. Убри агвардиа далан, убригьы убра ҳаицын, убра ҳаибадырит, нас уа ҳашгылаз, аҷкәынцәагьы уахь инеиуан, исгәалашәоит, Ринат Карча абра апарламент депутатын усҟан, аха ус еицаҳауан ҳара, иаргьы иахьӡ абас дҭалан днеит уахь. Даара, ишԥашәасҳәари, избанзар, ахысра цон, уаҵәҟьа ирхәыз ҟалеит аҷкәынцәа, избанзар, абра атанкқәа нылан иаауеит ҳәа акәын, ирыԥшааит, акран ԥшааны убра аргылара аҟан, ҵаҟа иадырсуа анақәа, убырҭ ирҳәазаны абрахь иргылан, аикар, троллейбусгьы ҳаргылеит, атанк аауаз, нас, изланаҳкыло ҳәа, автоматла атанк узынкылом, аха нас иалшоз ала. Абри аҭагылазаашьаҿы зегь раасҭа, иашоуп, аибашьра, нас уи агәҭынчымра ацуп. Иарбаныз ишәызцәырызгоз, иарбан ҭагылазаашьа еиҳараӡак агәҭынчымра шәызцәырызгоз? Ҳара уажәы аибашьра иалагоит ҳәа ҳхәыцӡомызт, избан, са издыруеит, ақьаадқәа рзыҟаҵара даҿын, Сагович иҳәон, абри ақырҭқәеи ҳареи ҳазеиҟазаашьа, абри уаанӡа аицәажәарақәа цон, уи ашьҭахь убри аҩыза адҵа рыман, убра ҳаизыҟазаашьа абри азҵаара иакын. Ганкахьала, ҳәара аҭахума, ирацәаны иҟан аинформациа, нас, абарҭ ақырҭқәа еибашьра, аха ҽакахьалагьы, нас, џьара ус сгәы иаанагоит сара, Сагович, нас, уеизгьы акахьы ҳаицәажәап ҳәа убыс игәы иаанагон, убри азоуп, убри аҽынгьы, нас, абас игәы ԥжәаны, ну, дшыржьаз, нас, абри амц, Шеварднаӡе, нас, ицыз зегьы-зегь амц ҳәаны абас ишаарҵаз. Убри аҩыза, ишԥашәасҳәари, ну, аҭагылазаашьа иҽеим. Ақалақь ҳаналҵ, Ачадара ҳцеит, Ачадара уа ҿыц агәыԥ ҟалеит, нас абра охрана аниаз аҟаз аҷкәынцәагьы зегьы-зегьы ҳаизан, Сангәлиа рыцҳа дыршьхьеит аҷкәын, егьи убас аҷкәынцәа ирацәаҩны, Кучибериа Зураб, абри деиҳабны аԥхьа ҳаизеит, убра Џьон аҷкәын дааны, Хәытаба, Асҭамыр Аба ишысҳәаз еиԥш, агәыԥ ҟаҳҵеит убраҵәҟьа. Абри Ешыра ахыхь убра иҟоуп аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, дачи ҳәа иахьӡуп. Убра ҳтәан, уҩыза адҵа ҳарҭеит Тҟәарчалҟа ҳцарц. Иаҳдәықәлеит уантәи. Ҳамҩа згараны дыҟаз, ԥыҭк ҳашнеиуаз, ицәеилагеит амҩа. Избанзар, ҳара ақырҭқәа абра Шром, егьи нас ақырҭқәа зегьы инхон, даара, ишԥашәасҳәари, иааигәа-ааигәаны рылсны ацара цәгьан, ҳара 42-ҩык ҳаан. Кәыдры ҳаннеи, нас, ҳәара аҭахума, даара ҳамчқәа аӡны иҟан, егьи инеицыз зегьы, аха Кәыдры аԥшаҳәаҿы ҳаннеиуаз ҳгәы иаанагеит, нас, уажәшьҭа ҳааит, ҳахысыр, наҟтәи аганахьала ҳа ҳтәқәа тәоуп ҳәагьы ҳгәы иаанагон. Ҩ-гәыԥкла ҳшан, гәыԥк акы хыхьала ицеит, ари ҵаҟала ицеит. Ирдыруазаарын зегьы ҳахьнеира, ҳахьааз, зегьы, зегьы, зегьы. Ашәанцәа 200-ҩык раҟара абџьарқәа рыман, егьин уаҵәҟьа иԥшын, нас ҳара абри, иуҳәозар, абас акотел еиԥш ҳҭалеит, ҳанҭала, уа иҳаихсуа иалагеит, аха иаҳзеилымкааӡеит аԥхьа. Егьи ҳара иҳакәшахьазаарын. Ашьҭахьала ақырҭқәа ҳашьҭахьала инеин, иреихсит, саргьы сырхәит хәыҷык, егьи аҷкәын ашьынқәа цәгьала дырхәит, 18 шықәса ихыҵуан, абри игәы аганахьала Амушьни рыцҳа дыршьит, Кәарҷиа. Нас ҳаргьы, нас, ҳәара аҭахума, аиҿахысра ҟалеит. Уи аламҭалаз наҟала иҳакәшан иахьааиз, уа абираҟ шкәакәа кны ацәажәара ҳҭахуп ҳәаны иааит. Убра Хьынц ҳәа иарҳәон Сангәлиа, абра охрана аан даан, аибашьра ашьҭахь Гал дыршьит, цәгьала иҿамс ҷкәынак иакәын. Абри иҩыза иакәхеит, убри абираҟ кны иааиз дидырит, аҵара иацҭан Қарҭ. Ишәыкәшахьеит, иҳәеит, ара зехьынџьара, уажәы агвардиа Ланчава ҳәа даан, абри Аҟәа иалалаз, абра ҳабираҟ ԥызжәоз егьиуаз. Абри, иҳәеит, агвардиа иманы иаауеит, иҳәеит, ара ҭыҵшьа амаӡам, иҳәеит, ани аҷкәын аԥсра даҿын, аншьынқәа ишәҭахызар, иҳәеит, са срацәажәоит арҭ, абџьар шәҵәахы, ус ҳҳәоит, ус шәиасны шәцон, ҳара ҳабџьар иаҳкыз зегьы иахьҳалшоз иаҳҵәахит, иргазгьы ҟалеит, ҳәара аҭахума, аха нас ари аԥсгьы нанҳажьуазмыз, Кәарҷиа уи дхаагалеит. Уаҵәҟьа ҳшыҟаз, дара машьынак рыԥшаан, ҳақәыртәан ҳанындәықәлоз, амҩан абри агвардиа зегьы-зегьы 10-ҟа машьына ар иаҳԥылеит. Актәи аканал, аурысцәа рканал ОРТ аҿы аус иуан оператор Џьафаров ҳәа. И Кандиашвили интервиу иргарц иалаган, егьин, аха аҷкәынцәагьы, нас ҳааргеит абра, милициа школ ахьыҟоу. Ара усҟан итәарҭан Каркарашвили, абарҭ аоператорцәагьы изааргаз убри азоуп. Нас иҭыхны идәықәырҵарц акәын, абас ҩ-радкны зегьы-зегьы дыргылеит, ҳдыргылеит абас зегьы, инеин иразҵаауан зегьы-зегьы. Где живёте? В Республике Абхазия, рҳәон, нас входит ли Абхазия в состав Грузии? Ҩ-зҵаарак. Абра, нас, акы еилызкаауа ибартә иҟан, акгьы шырзыҟамҵоз, избанзар, убра игылаз аӡәгьы, зегьы аӡәы иҳәеит, по постановлению Верховного Совета Абхазия не входит, по Конституции 25-го года не входит. Ну, зегьы-зегьы Аԥсны ҳанхоит, аӡәызаҵәык абар зегьы-зегьы ари абас ҩ-радк иқәгылан, и Каркарашвили абас 5-ҟа метра ҳаԥхьа дгылан, идаб абас иҟаҵаны. Абри зегьы-зегьы иҳазҵаан ианалга, игәы ԥнажәан ус иҳәеит, шәара шәакәым, иҳәеит, Арӡынба иҳәаӡом, иҳәеит, что это суверенное государство, иҳәеит. Ашьҭахь игылақәаз, нас абас урылашәа ҳгылан, ԥшьҩык-хәҩык роума, абра иҭарҭәашәа иҟоуп, абас аӡамц, убрахь ҳаргеит. Ҳаршьуеит ҳәа акәын ҳаргьы нас ишаадыруаз. Аха имхысӡеит аҵыхәтәаны, ԥсаӡам. Уи аламҭала азыҳәан абри амшын аганахь уа Адгәыр Хәарцкиа дҳацын. Иара абра аус иуан, охрана аан, амшә даҩызан, абри ашьха иныҟәоз аҷкәын, ауаҩы ԥшӡа замана иакәын, ишьапахьы дхәын. Нас абри ҳара интервиу анҳамырхагьы ашьҭахь, уахь абри Каркарашвили ирхан, днеин иаргьы нас иазҵааит, где живёшь? А он в Республике Абхазия. Входит? Нет, не входит и не будет входить, иҳәан, абасгьы реиҳәеит. Ари ҳа иҳамбаӡеит, ҳалган дыргазаап аԥшаҳәахьы. Уа Тафик ҳәа иаҳҳәо Чагәаагьы дыргахьан уахь иҵегь. Ну, нас абас ԥыҭҩык уахь иргахьан. Ахысбыжьқәа ҳаихеит, ҳзеилымкааӡеит. Егьи убра дахьыргаз, нас ишырҳәаз ауп, ҳа иҳамбаӡеит, автомат ашьхәала знык исит, ҩынтә исит, длалаган, иаргьы аҭак ҟаиҵеит, аӡәым-ҩыџьым дыршьит. Нас уантәи ҳа ҳаргеит абахҭахь, уа нас ахымҩаԥгашьа убра аус зуаз, ишԥашәасҳәари, абри Аџьынџьтәылатә еибашьраан афашистцәа рхы шымҩаԥырго, убыс акәын рхы шымҩаԥыргоз. Аха убра абарҭ аҷкәынцәа иааз зегьы-зегьы, аӡәызаҵәыкгьы абри исыхьуеит, ани исыхьуеит, акы дрыҳәогьы аӡәгьы ихы ус имҩаԥымгац, зегьы-зегьы ргәы иҭаз акы, ҳазҭыҵыр, анышә шәаҳҭап ҳәа. Нас аԥсахра иалагеит. Гәдоуҭа ԥыҭҩык ааит, сара Очамчыра аганахь, Тафик Чагәааи сареи Очамчыра ҳаргеит. Уа аӡәы ҳашьҭихын, Звиадиск ҳшигоз еиҭаҳаркит амҩан, еиҭаҳаркын, еиҭа иахьӡу Цагера ҳаргеит. Убра са исгәалашәоит, Цагера ақыҭа ҳәа иаҟаз, нас Очамчыра ианҭаҳарцәуаз, са исгәалашәоит, ауха Цагера ианалагала, избанзар, Цагера Кәтола рацәаҩны аҷкәынцәа ҭахеит. Егьи абри Цагера убасҟак агәаӷ ҳаман, иара Кәтолаагьы егьырҭ аҷкәынцәагьы. Ҳәара аҭахума, уажәы ауаҩы ихы уаҩҵас аус амуазароуп, ак былуа ибар, нас дамеигәырӷьозароуп. Аха Цагера ақыҭа ианыбылуаз, ианҭаҳарцәуаз, иашамзар ҟалап са иахьысҳәо, аха убасҟак аҟара абри, ишԥарымҳәо аԥсуаа, ушьакәапеила иутәеит ҳәа рымҳәоз, убри ала ҳа ҳшьакәапеила иаҳтәеит. Нас уаҵәҟьа Кәтола, нас ҳгәылацәагьы аҷкәынцәа ахьеибашьуаз, уа сеибашьуан, са Дельфин агруппа аҟан, уа ҳаибашьуан, зегьы-зегьы аибашьра нас уа акәын ҳахьааз. Ауаа иҟарымҵаз ҟаҳамҵеит, зегьы иҟарҵоз ҟаҳҵеит, уа нас ҳәара аҭахума, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ршьгәышьеит. 28 шықәса рнаҩс, нас, еиуеиԥшым агәаанагарақәа рҳәоит, иара ари аибашьра, нас, ирдыруан рҳәоит џьоукы, нас, ишалагоз. Хырԥашьа змамыз акы акәны иҟан, шәгәаанагара шԥаҟоу? Ари иҟалозар акәхарын, аха усҵәҟьа уахькаҳауа удыруазар, аҭәа шьҭоуҵоит рҳәоит, аха ҩнуҵҟала ажәлар рыԥсадгьыл ахьчара азыҳәан иазыҟаҵан. Убри аиаша ҳҳәароуп, абри афорум, ажәлар форум ҳәа иҟаз, ажәлар азыҟаҵан иқәԥарц рыԥсадгьыл азыҳәан. Уи даара ицәгьоуп, абџьар умазар ауеит, зегь умазар ауеит, аха уазыҟаҵамзар, иузыхьчаӡом. Ҳара, са исгәалашәоит, ашкол ҳанҭаз инаркны, са 10-тәи ашкол стәан, абжьбатәи акласс стәан, абра Аконституциа 74 шықәса ианрыдрымкылаз, егьит, убри алагьы ҳара иаҳдыруан, ҳара ҳшынхо, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ишиашам автономиа, ҳара иҳақәнаго ҽакын, ҳаргьы ҳаҟазар акәын егьырҭ реиԥш ҳәа, ашкол ҳҭа, ҳара ус акәын ҳшааӡаз. Ишыжәдыруа еиԥш, абра дыҟоуп Гиа Анчабаӡе, абра ауниверситет аан, убри иажәабжь кны исеиҳәеит, зегьы ирдыруазар цәгьамызт, ауниверситет аан аҵара зҵогьы зегьы-зегьы ҳаизырган, иҳәеит, Қарҭ абри аибашьра ашьҭахь нас иара иан дақырҭуп, дцоит, даауеит, ус иара цәгьала хшыҩ змоу уаҩуп, ҳаизырган, иҳәеит, Америкатә рпосол аицәажәара аан дааин, дшҳацәажәоз, иҳәеит, ақырҭқәа еилышәкаар сҭахуп, иҳәеит, аԥсуаа 20-тәи ашәышықәсаҿы ирылшаз ари ашәышықәса аан, егьырҭ ажәларқәа аӡәгьы ирзыҟамҵеит, аҭоурых абырбал дыргьежьит, иҳәеит. Избанзар, ишԥашәасҳәари, имаҷуп адунеи аан, са исыздырам, абас мчыла, нас, ажәлар ықәцаны, Кавказтәи аибашьра ашьҭахь имаҷханы, нас револиуциа, нас абри ҳганы, абра 18 процент ҟаланы, егьырҭ зегьы-зегьы ҟаланы, нас игьежьуа, абас игьежьны аҟаҵара, уи ажәлар ирылшеит ҳәара аҭахума, аха аҭоурыхгьы убыс иҟанаҵеит, аамҭагьы ҳарманшәалеит. Нанҳәа мза 15 рзы убасгьы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз рымш. 1992 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага адырҩаҽны, Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев хадара ззиуаз Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз раԥхьатәи агәыԥ. Урҭ ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра азаагараҟны рлагала дууп. Нанҳәа мза 15 рзы Кавказтәи ашьхақәа ирхыҵны хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз раԥхьатәи агәыԥ иалаз Гәдоуҭаҟа иааит. Раԥхьатәи агәыԥ инашьҭырхны ашьха ихыҵны ауаҭҳара илбааны, арахь аара иалагеит Кавказ Нхыҵтәи ареспубликақәеи Урыстәыла ақалақьқәеи атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхоз ҳџьынџьуааи рхаҭарнакцәа. Дара ара рыҟазаара зегь раԥхьа иргыланы аԥсуа еибашьцәа ргәамч акыр ишьҭнахуан. Иҳацхраарц иаауаз зегьы еиҿкаатәын, имҩақәҵатәын. Абри хықәкыс иаҭаны жьҭаара 24 рзы Гәдоуҭа иҿкаахеит Кавказтәи ашьхаруаа жәлар рконфедерациа аштаб. Уи хантәаҩра азиуан Муса Шанибов. Ашьа хала аҽадыруеит рҳәон. Абри аҩыза арыцҳара ҳанҭагыла, ҳашьцәа ашьха ихыҵны, шьапыла идәықәлеит. Ара аполитикагьы даара ирацәоуп, хымԥада ирԥырхагахоз ҟалон, аха уи аамҭазы аӡәгьы акгьы дазымхәыццакәа идәықәлеит. Хымԥада еиҿкаатәын русурагьы. Убри еиҿкаара азыҳәаны, хымԥада иаԥҵатәын аштаб. Абраҟа зегь раԥхьа зыӡбахә ҳәатәу Владислав Григори-иԥа Арӡынба, аибашьра хымш, ҩымшгьы ҵаанӡа иааз Сулҭан Сасналиев Ҟабардантәи 15-16-ҩык ауаа ивагыланы ҳәа абра ианааи, илеилатәаны, ирыӡбыз ауп абри аштаб аԥҵара жәаҳәарада. Аштаб аусзуҩцәа хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааз аибашьцәа ирԥылон, ирхәуаз ирхылаԥшуан. Усҟан аибашьцәа рҭаацәа лассы-лассы Аԥсныҟа иаауан, урҭ ирԥылон. Арҭқәа зегьы еиҿкаатәын, аха зегь раасҭа ицәгьаз, иҭахаз рҭаацәа ажәабжь цәгьа раҳәара акәын. Иҭахаз рымҩа иқәҵатәын, аус еиҿкаатәын, урҭ еснагь ҳрыцны ҳцон рҭаацәақәа рышҟа. Абраҟа исҳәар сҭахуп, уара умацара акгьы узыҟаҵаӡом ари аҩыза арыцҳара дуӡӡа аныҟоу. Ишԥасҳәари, убыс ԥхьаҟагьы Анцәа иҟаиҵааит, асааҭ еиқәшәо, асааҭ еиԥш аус ауан убысҟан аҳәынҭқарра структурақәа зегьы. Ҳара еснагь рышә ҳалагылан, иаҳҳәап, акабинет аилазаара, Лиониа Лакрба ишә еснагь ҳалагылан. Ҳазнеилак азҵаарақәа ахьшәҭҳәа иааӡбаны ҳаишьҭуан. Александр Золотинскович иакәзар, усҟан аҩныҵҟатәи аминистр инапы алакын, шәара шәазхәыц, аибашьра анцо уи аструктура иаҵанакуа зеиԥшроу. Иааиҿкааны зегь ҟаиҵон. Уи акәым, зны-зынла шәа шәҵатәқәа, шәшьаҵатәқәа шәрыцҳаума ҳәа ацхыраара анҟаиҵозгьы ыҟан. Убыс даараӡа абраҟа исҳәар сҭахуп, Константин Азган, дыҩны ихаангьы абри ауаҩ, сара исыздырам, уи даара илшаз, иара иҵаԥшуаз убригьы убас идуӡӡан, жәаҳәарада. Аштаб аҿы аус зуаз еиуеиԥшым аусқәа рнапы рылакын, аинформациатә политика иааннакылоз аҭыԥ рацәан. Аштаб апресс-маӡаныҟәгарҭа анапхгаҩы Ирина Гырԥҳа имҩаԥылгон адырраҭара. Операторцәас илыман Роберт Ламеи Мизан Ламеи. Сергеи Чхинџьериа «Аконфедерациа» агазеҭ аҿы аус иуан. Усҟан редакторс даман Людмила Аргәын. Аҵарадырра знапы алакыз инарыгӡоз аусқәа даара ирацәан. Ара дыҟан Лили Хагба, Лиалиа Чамагәа, Ира Агрба, Ира Кәыкәсқьырԥҳа, Нана Лакашьа, иара убас Нона Ашуба, Ема Анқәаб-ԥҳа, ауниверситет аҿы аус зуаз, Маиа Амичба, арҭ рызегь аҵарадырреи аҭҵаарадырреи еиҳараӡак знапы алазкыз ракәын. Иара ҳазегьы иҳалшоз ала урҭ еиҳарак аӷьыра рҟәаҟәа иқәын, еиуеиԥшым астатиақәа рыҩуан, нас еиуеиԥшым усҟан афорумқәа мҩаԥысуан, иара Кавказ убрахь ицон уантәи аделегациа, иара арҭ рызегьы акака знапы ианым аӡәгьы дыҟаӡамызт. Иаҳҳәап, сара агенштаби иара аштаби срыбжьан, анапынҵақәа еиуеиԥшым насыгӡон, имариаӡам ихәыз. Ара заҳәшьа дыҟамыз, зашьа дыҟамыз, урҭ ахәцәа, ара ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, зхатә гәаԥхарала иаанеибашьуаз даараӡа ирацәоуп. Ихәыз даараӡа ирацәамзи, аиаҳәшьа иҟалҵара, аус дара рхахьы иганы, есыҽны уахгьы-ҽынгьы абольницақәа рҿы ирхылаԥшуан, убарҭ аиаҳәшьа иҟалҵаз иҟарҵон. Нанҳәа мза 15 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рымш. Ари амш азы Гәдоуҭа хатә гәаԥхарала иҭахаз рҳаҭгәын аҿаԥхьа имҩаԥысит амитинг. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аибашьцәа ветеранцәа, жәаҳәарада, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз. Когда мы шли много лет назад в Абхазию, мы пошли не потому, что мы ненавидели грузин, а мы пошли, потому что мы любили себя, любили абхазов. И когда министр обороны Грузии был такой, я не знаю, он живой, не живой, Каркарашвили, и был такой предводитель незаконных вооружённых формирований Мхедриони, по-моему, Джаба Иоселиани, когда они заявили, что даже ценой 100 тысяч жизней грузинских солдат 100-тысячное население Абхазии будет уничтожено, то любой нормальный человек из кавказских народов должен был откликнуться на это. И я, как адыг, думаю, что все адыги, черкесы, кабардинцы и адыгейцы, но это мы все адыги, мы не считаем, что мы совершили какое-то геройство, что это какой-то подвиг был. Мы просто пришли помочь в трудную минуту в своей семье. 51-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡқәа рыхҵоуп, 247-ҩык Леон иорден ранашьоуп, 623-ҩык агәымшәаразы амедал. 260-ҩык иреиҳаны хатә гәаԥхарала еибашьуаз Аԥсны ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Ахәылбыҽха хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рымш иадҳәалаз аусмҩаԥгатәи аҳаҭыр азы еиҿкаан аконцерт. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира, аҭынчра, аҭышәынтәалара, абри акәын ихадаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ ахамышҭра, иззықәԥоз ахьыԥшымра аихаҳара. 20 шықәса раԥхьа, нанҳәа мза 15 рзы, еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, азиндырҩ, азинхьчаҩ, Аԥсны актәи ахьтәы парламент адепутат Зураб Ачба 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара дҿахырҵәеит ацәгьауцәа. Ихи ихатә ԥсҭазаареи дашьҭамызт, иԥсы ҭанаҵы дыззықәԥоз, дзышьҭаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ракәын. Аҭынч ԥсҭазаараҿ иӷьеҩ политикны игәаанагара дацәымшәакәа изҳәоз дреиуан. Иҳәатәуп иахьатәи аамҭазы иажәеи ауадаҩрақәа рыӡбараҿы изнеишьеи даара ишагу Аԥсны. Мышкгьы ыҟамызт Аԥсны саназымхәыцуаз, слахьынҵа аҭыԥ исзықәымҵеит, исызмырманшәалеит. Сҭаацәагьы ыҟам, исыхшазгьы ыҟам, исымоу сыԥсадгьыл заҵәык ауп. Иԥсы анҭаз изныкымкәа абас иҳәахьан Зураб Аҷба. Аха иара ихатәы ԥсҭазаара иагижьыз зегьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иазигеит. Мы нигде не декларировали своего выхода из Грузии. Нет такого правового акта, и называть нас сепаратистами — это просто несправедливо. Мы можем называть фашистами или националистами другую сторону, но мы такими словами не разбрасываемся. Поэтому мы говорим: давайте выведем эти войска, давайте одновременно разоружим ополчение, выведем конфедератов и сядем за стол переговоров. Но именно этого решения проблемы грузинская сторона не желает. Зураб Аҷба илагала рацәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан еиԥшу иалагаанӡагьы. Иара далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, аидгылара аиҿкаара. Усҟан иара аидгылара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Ахьтәы парламент ҳәа изышьҭаз депутатс дыҟан 1991 шықәса инаркны 1996 шықәсанӡа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа апарламент шьақәгылан 65-ҩык адепутатцәа рыла. Урҭ рахьтә 28-ҩык аԥсацәа ыҟазҭгьы, ақырҭцәа 26-ҩык ыҟан. 1996 шықәсазы ирыдыркылаз Аԥсны Аконституциазы азакәан аус адулара инапы анын Зураб Аҷба. Ирыдгалан х-вариантк, игәы иахьызшьуаз шыҟазгьы ибжьы иҭиит дзықәшаҳаҭмыз авариант азы, аха усҟантәи аамҭазы даҽакала иамуӡеит. Ҳәарас иаҭахузеи, зегьы иҳадаҳкылеит, аха ҳгәы иахьызшьуаз маҷӡамызт. Иара иаҳараӡакгьы. Иара ус иҳәеит, уи инхеит, егьиҩит, егьикьыԥхьит, иара абас еиԥш иҟоу аконституциа аҟны дарбанзаалакгьы аӡәык ихала днеины иааиҭаху ҟаиҵоит, абри ухьит, абри ҟауҵеит, иакәымыз ҟауҵеит, аконституциа еилоугеит ҳәа, зинла вба аара узидымҵо, убыс иҟоуп аконституциа ҳәа. Аибашьра ари 94 рзы акәын ианҳадаҳкылоз, усҟан аибашьра еиԥхьбашәа иҟан, аха зегь дароуп, ашәарҭара ӷәӷәан, арахь иҳадҳамҳкылар ауӡомызт, убри аҟынтә иҳадаҳкылт. Ҭышәынтәаларак ҟалозар, аконституциа ҳаԥсахуеит. Иахьа уажәраанӡагьы иаҳзымԥсахцеит. Зураб Аҷба иахьагьы актуалра змоу аконституциа иалагалатәу аԥсахрақәа дрышьҭан, иаагозар амчра аиҳабыреи апарламенти рыбжьара аихшара. 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаараҿы ахырҵәоит ацәгьоуцәа. Нанҳәа мза 15 2000 шықәсазы Турбаза араион аҿы иаҳәшьа лахь дышцоз, ишьҭахь ала еихсуеит, дагьҭадырхоит. Ари ахҭыс мышқәак шагыз Олег Домениеи иареи аиқәшәара рыман. Иареи сареи ҳаиқәшәалон лассы-ласс, исирбеит ақьаадқәак. Ақьаадқәа иарнын абри абанк аҟны аԥара Аԥсны иалганы иганы, аҳәаа анырцәҟа абанкқәа рҟны аԥара шҭазҵоз рномерқәа иман, рыжәлеи рыхьӡқәеи иман, абарҭ анҵаны иман. Сара ус иасҳәеит, ҩымш шагыз ишьра, ус иасҳәеит, Зураб, иҟауҵо закәи, ари шәарҭоуп. Ари уанарыжьӡом. Воронов дызшьыз уара ушьрагьы иргәаӷьуеит ҳәа. Абри даныршьуазгьы апапка икын. Дышьны данкаҳа аулица данныжьлаз дызшьыз иоума, ицыз иоума, аӡә днеины ихагылан апапка иаразнак иааимҵхны иӡаны ирыманы ицеит. 20 шықәса шцахьоугьы, иахьа уажәраанӡа Зураб Ачба дызшьыз еилкаам. Зыӡбахә ҳәоу ақьаадқәагьы рхабар аӡәгьы издырӡом. Иара дҭахаанӡа аус иуан ОБСЕ ауаа рзинқәа рыхьчаразы аофис аҿы. Иԥсы ҭанаҵы иҭахын ихатә офис аартра, еиҳаракгьы ззинқәа хьчатәу аҿар ацхыраара рыҭара. Данҭаха ашьҭахь уи ус шакәу здыруаз иҩызцәа иаадыртит Далила Ԥлиаԥҳа аиҳабыс дызмоу икоммерциатәым агәыҳалалратә еиҿкаара «Ақәымчра змам адунеи». Уи ихьӡ ахырҵеит Зураб Ачба. Араҟа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҿар рзинқәа рыхьчара иазку апроектқәа, агәыҳалалратә проектқәа уҳәа егьырҭгьы. Дҭахеижьҭеи 20 шықәса аҵра инамаданы ацентр аҟны имҩаԥыргараны иҟаз аусмҩаԥгатәқәа ахыргеит адунеи зегьтәи апандемиа иахҟьаны. Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҟны иара дыҟамижьҭеи 20 шықәса аҵра иазкны аҽазыҟаҵара ҳамеижьҭеи даара акыр ҵуан. Иаҳҭахын акымкәа-ҩбамкәа аусқәа рымҩаԥгара. Иазгәаҭан азинхьчаразы иҟоу аиҿкааҩы, ахантәаҩы Асида Шьаҟрыл, ҳара ҳаимаданы, ҳара ҳцентри, иаҳҭахын имҩаԥаагарц Аԥсны ауаҩы изин ахьчара аусура шеиҿкаау. Уи анаҩсаны азинҭҵааҩцәа, азиндырцәа, аҿар, Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҟны изызҳаз, зхатәы еиҿкаара змоу Аԥснытәи азиндырҩцәа ахьӡуп. Урҭи ҳареи ҳаилаланы иаҳҭахын имҩаԥаагарц Зураб Ачба изкны аԥхьарақәа ҳәа. Иара азинҭҵаара, азиндырра, атеориа аганахьала аконференциа амҩаԥгара. Уи анаҩсаны иазгәаҭан иҩызцәа аҿар рыдыԥхьаланы аиԥылара, астолгьежьқәа рымҩаԥгара, аконституциа иазкны иара иҩымҭақәа рылацәажәара, рыхцәажәара, аха иахьатәи аҭагылазаашьа иҟоу иану зегьы ирбарҭоуп, убри иахҟьаны еиқәаҳаԥхьаӡаз зегьы ҭагалан шыҟоу, абарҭ еиқәаҳаԥхьаӡаз зегьы аԥсҭазаара раларҵәара даара иаҳҭахуп. Зураб Ачба дцәырҵит Аԥсназы имариамыз аамҭазы. Аимак-аиҿакҩы ззырҳәоз, зинтересқәа аҵыхәтәанынӡа рынагӡара зылшоз аӡәы иакәны даанхоит. Дыззықәԥоз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иԥсы шҭаз ибеит. Ари насыԥ дууп аполитикатә усзуҩ изы. Иҵегь иҟаиҵаша рацәан, аха аҭоурых иаҳнарбоит, аиаша азықәԥаҩцәа рлахьынҵа, шамахамзар, ишыхьанҭоу. Зураб Ачбагьы урҭ дыруаӡәкуп. Еиҭалҳәоит Дениза Гергиаԥҳа, ҷыдала алкаақәа рзы. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа дырҭааит Гагра араион ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи аҵарашықәс ишазыхиоу аилкааразы. Убасгьы раԥхьаӡа акәны иара дымҩахыҵит ҿыц иргылаз Гагратәи актәи абжьаратә школ ахьгьы, инарҭбаан ишәыдаагало анҵамҭаҟны. Гагра араион ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи аҵара шықәс ҿыц иахьынӡазыхиоу аилкаара иазкын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа аԥшьаша нанҳәа 13 рзы аусутә ныҟәарала араион иҭаара. Раԥхьаӡа акәны иара дымҩахыҵит ҿыц иргылаз Гагратәи абжьаратә аԥсуа школ аномер 1 ахь. Араҟа изыԥшыз араион ахадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адам Арҵышәбеи, араион аҵара ҟәша аиҳабы Мадина Ажьиԥҳаи, ашкол адиректор Хана Гәынԥҳаи изеиҭарҳәеит аобиект аргылара шхыркәшоугьы ргәы иҵхо апроблемақәа шыҟоу, инагӡаны аҭыԥ иқәҵаӡам афымца алашара, аҵакыра адгьыл аиҿкаара, ахыбра аҩнуҵҟа уажәнатә акафель ахькыдыҷҷаз ыҟоуп. Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 ргыланы аинвестпрограмма инақәыршәаны, аобиект шьаҭанкыла аргыларазы раԥхьанатә ишьақәыргылаз абиуџьет акәзар, 500 миллион шыҟаз 300 рҿынӡа ианаркьаҿха, хымԥада апроект аҿы иҟаҵатәны иарбаз ахьтә ианыххыз ҟалеит. Убарҭ иреиуахеит атрансформаторгьы. Зегь раасҭа ипроблеманы иҳамоуп апроект аҟнытә атрансформатор ахьаныххыз. Анкьа ахархәара змаз фымца лашарала еиқәнаршәоит ааигәа иҟоу аҩнқәагьы. Ашкол ҿыц афымца амчхара еиҳахоит азы ахатәы трансформатор амазароуп. Ари азҵаараҿы аекономика аминистр Кристина Озган адгылара шҳалҭо лҳәеит. Ҳгәыӷуеит лассы иӡбахап ҳәа азгәеиҭеит Гагра араион ахадара аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Адам Арҵышәба. Инал Габлиа аҵаратә корпусқәа рыҩбагьы акттә зали аспорттә зали дрыҩнысны ибеит, анапынҵақәа ҟаиҵеит, ирҽеитәу зегьы асиа ианҵаны иақәырӡхо ахарџьи шьақәыргыланы ирҭарц. Ус, харантәи ушахәаԥшуа, ашкол бзиаӡаны иҟаҵоуп, иҿыцуп, иԥшӡоуп, аха иагу рацәоуп макьаназы иҟаҵатәу, ираҳҳәеит аҵараҟәша аиҳабацәа, араион ахадара, ирдыруеит иагу, уи азы аргылаҩцәа иҵегьы аамҭа рҭаххоит. Убри арҽеиразы ҳгәыӷуеит аҵара процесс ҳаналаго иахьӡоит ҳәа. Иахьымӡаргьы хәыҷык аамҭагьы рацәагар иҟаҳҵароуп ишахәҭоу, уи азы иазыхиазароуп аргылаҩцәа. Инал Габлиа иҳәеит ашкол аргылара ахылаԥшра азҭоз акомиссиа аҵара аҟәшеи ашкол адирекциеи рхаҭарнакцәагьы алахәызҭгьы иахьа абарҭ апроблемақәа цәырымҵыр ауан ҳәа. Убас иациҵеит ҩаԥхьа иргылахо аҵарааӡаратә обиектқәа ргәаҭаратә гәыԥқәа анышьақәыргылахо аан Гагратәи аԥышәа ишазхьаԥшуа, уи иднарбаз ҟалеит азы. Гагра араион аҵара аҟәша аиҳабы Мадина Ажьиԥҳа цәыббрак азы ахәыҷқәа ашкол ахь рааира акагьы аԥырхагамхап ҳәа агәыӷра лымоуп. Сынтәа Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәуа ихьӡ зху аԥсуа школ 50 шықәса ахыҵуеит азы, еиҳагьы иҭоурыхтә хҭысхуеит шьаҭанкылатәи аргыларақәа рашьҭахь абри ашҭаҟны раԥхьатәи аҵәҵәабжьы агар. Аҵара аҟәша аиҳабы аҭагылазаашьа лхы иархәаны иҭабуп ҳәа ралҳәеит ашкол аргылара иазааԥсаз зегьы, убас аҷҷара рылҭеит зыԥсшьара мшқәа раан арахь иааины аџьабаа збаз арҵаҩцәа. Иахьа аҵара аминистр иааԥхьара ҳара иаҳабзоуран. Ашколқәа раартра аамҭа зынӡа имаҷуп иазаанхаз, арыцхә 20 рзыҳәаны Гагратәи аԥсуа школ сынтәа ииубилеи шықәсоуп иара ашкол азыҳәаны, убри аартра ҳазегь ҳгәы хыҭ-хыҭо ҳазыԥшуп. Иахьатәи амш азыҳәан иара ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа сгәы иаанагоит, уаргәырӷьаратә иҟоуп, аха иҟоуп азҵаарақәа, зырҽеира ада ԥсыхәа амам. Егьысгьы нас адгылара ҳарҭароуп, иагу ажалиузи аганахьалоума, егьыс агәарԥ аиҿкаароума, еиҿкаароума, азҵаарақәа иҳазцәырҵуаз зегьы асмета ҿыц арбоуп, убарҭ аԥыхра азыҳәаны иагу-иабзоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Ашкол алагара ҳазхиоуп ҳәа азысԥхьаӡоит. Ашкол адиректор Хана Гәынԥҳа аргыларақәа цонаҵы уахи-ҽни лылаԥш рхын аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Агәаҭаратә комиссиа дшаламызгьы лгәы зызхьаауаз ирҽеитәны илбоз лыбжьы ақәлыргон. Амилаҭ хақәиҭратә ԥара иалиааз ашкол аиубилеитә рыцхә азы ашәқәа раартра ҵак ду амазаауеит, ари ахҭыс ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп хәыҷи-дуи. Аиашазы, иҟаҵатәу, насгьы инагӡатәу аусқәа шыҟоугьы агәкажьра ҳамаӡам. Арҭ амшқәа ирылагӡаны акәаԥ ҳаргылароуп ҳәа азгәалҭеит лара. Акапиталтә ргылара хыркәшоуп. Иахьа ҳашкол иагу амаҷ-саҷқәа, азҵаарақәа ҳраион ахадара ирдыруеит. Аклассқәа, акабинетқәа зегьы еиқәыршәоуп, арҵаҩцәа рыклассқәа дырхиахьеит. Аҵара апроцесс алагара азыҳәаны арҵаҩратә еилазаара рганахьала зынӡа проблема ҳамаӡам, ҳаклассқәа хиоуп, еиқәыршәоуп, ҳашкол азыхиоуп. Ашкол аԥардақәа, аклассқәа рҿы амра ҩнамхаларатә еиԥш, цәыббрамза 1 азы иаҳхьымӡаргьы, Аԥсны аекономика аминистр лнапы иануп ари азҵаара, агәрагара иҳалҭаз ала, цәыббрамза иалагӡаны арҭ азҵаарақәа зегьы ӡбхоит. Анаҩс аминистр даҭааит Гагратәи ахәыҷбаҳча номер 1 Мрамза. Араҟагьы ааигәа акапиталтә ремонт хыркәшан, иагу шыҟоугьы аҭагылазаашьа ахәыҷқәа радкыларазы иманшәалоуп, аха зыӡбара хымԥадатәиу ауп агәара аанда аԥсахра. Аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа аколлектив рҿаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа рыӡбараҿы адгылара шриҭо иҳәеит, убас иазгәеиҭеит иахәҭоу аметодикатә цхыраагӡатәқәа рыла ишеиқәиршәо. Ҳара иҳалшо, иаҳҳәап, ашәҟәы акыр рыгума, ашәҟәқәа рыгума, арҵагатә шәҟәума, иаҳҳәап, аметодика ҿыц уажәы иалаҳгарц ҳҭахуп, насгьы аанда азҵаараугьы иқәиргылеит, уигьы иахьынӡаҳалшо иҟаҳҵар ҳҭахуп. Нас убыс хәыҷ-хәыҷыла, хәыҷ-хәыҷыла ҳаргьы ҳарзыӡырҩуеит иҟоу апроблемақәа ахәыҷбаҳчақәа рҿы зехьынџьара сахьаҭаауа, избоит, ианысҵоит, абри азҵаара шыҟоу. Ара ихар рымам ҳәа сҳәар сылшоит, ицәгьам, ибзиаӡаны иахьынӡарылшоз иҟарҵеит аремонт, арҿыцрақәа, иҵегь иагу лбоит ахәыҷбаҳча аиҳабы, уигьы налыгӡароуп, лажәа саҳаит, иақәнагаз зегьы-зегь ҟаҵатәуп. Ахәыҷбаҳча аиҳабы Белла Кәакәасқьыр-ԥҳа раԥхьа иргыланы агәара аанда аԥсахразы ацхыраара даҳәеит. Араҟа ремонт ҟарҵеит, аха иагқәагьы рацәоуп иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны. Иҵегь-иҵегь иҟаҵақәазар ҳҭахын, аха нас иҟарҵаз алагьы иҭабуп ҳәа ҳҳәоит, избан акәзар ҳхәыҷбаҳча аусура иалагеит. 20 ианвар азыҳәаны иааҳартит, аремонт ҳаналга ашьҭахь. Нас мызки-бжаки раҟара аус ҳауит, нас ари аепидемиа иҟаз иахҟьаны аус ҳаиҭаадыркит. Уаанӡа нас иҳагқәаз ҟаҳҵоит ҳәа ус ҳарҳәеит ари аремонт ҟазҵоз аиҳабыра. Аха нас ианадыркыгьы ашьҭахь ус макьана ҳааиуеит. Нас сгәы иаанагоит, ҳаԥыхьаҟа иҵегьы-иҵегьы еиӷьны абри ҳхәыҷбаҳча ԥхьаҟа ицап ҳәа сгәы иаанагоит. Амш иалагӡаны Инал Габлиа аинспекциатә гәаҭарақәа мҩаԥигеит Цандрыԥшьи Пицундеи. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчараз аоперативтә штаб нанҳәамза 16 рзы адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 77-ҩык. Урҭ рахьтә быжьҩык акоронавирустә инфекциа рыдбалоуп. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 21-ҩык. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан, ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.